Akory aly atsika jiaby mbola tsara amty andro folakandro ny botsy folo aroy ambiny fanjava ty. Mikongokongotro tragno midriky tsy avoakaribo karaha tsy mahazo tompon-tragno mankongokongotro tragno anareo jiaby zay. Na ivelany na Madagasikara eto na amindreo nosy magnodidina atsika eto. Maromaro raha koragnesitsika niany, surtout Ambaribe. Ao baka nanjary ino edy volagnako izy, ataoko an'i Israely karaha tsy haiko misy rampoko, ataoko Afghanistan karaha milamin-dratsy Saribaidy. Androvy mila andesa agny tsy amy taninay zegny. Ambaribe nanjary nipetraka la Légion de hoan'ny Madagasikara 21e siècle. Nipetraka la Légion de Madagasikara 21e siècle izy fotony nagnino. Kabaro ty. Noho ny etraketraka ny reto fitondragna reto, tsy haindreo nagnapetraka hoe ino Ambaribe zegny ary tsy haindreo ny tantarany hoe Ambaribe. Ry sasany magnano oh za mahey, oh za nipetraka teto, tsy hainareo tantarany Ambaribe. Avy magnontany za. Anareo koa tsy mahey, misy ray aman-dreny oh magnatogna ara-pagnahy ara-drazana izy antogna. Izy tsy hainky nanakagna olo ke hoe olona agnatony izy amin'ny tany Ambaribe ty manino marigny ke tsy nambara. Fa anareo kaza magnano anareo mahey mandritra zay tokotany. Io raha ambaranay anareo san'andro. Tany masina io. Zay misy razananay. Zay nianatra plus que anareo koa. Fa azambela agnatin'ny la Légion tantara ratsy Ambaribe. Ambaribe io nareo tsy hainky nisy teraka ndra za zegny tsy hainky teraka. Ambaribe io fa nisy tantara tsara ary mbola tsara ary tadiavinay mipody amin'ny hatsarany koa. Fa zao raha magagaza lavalava fandarana atsika niany ho za. Tova bebe meganareo fa misy olo maromaro riatitsika eto niany. Eto tsara Zokibe tsara mitsitsy fotony Zokibe mivolagna amin'ny dossier. Zokibe tsy magnano kobaka ambava karaha fitondragna ty, ao jabora vava ao misipa vava karaha fitondragna ty. Ino raha misy? Lany fagnambo velogno zaza la. Tegna lany fagnahy mbola velogno za. Za tsy mivolagna ro jiaby fa navy tamin'ny araiky laty eky za lany fagnaminao frère. Aleo nataoko frère zay boka mba agnatin'ny fikambanagna anareo. Za lany fagnahy aminao ngia. Aleo taoko ngiano. Fotony tsika samy tantanana to. Ialako tsiny aminao tseniko voalohany za koa nogno agnaranao. Fotony tsy place tokony hipitrahanao nandeha nivolagnanao, anao nandeha nidika amin'ny raha tsy tandrinao. Père Serge, piafa sofinginao ngia. Ary zahava tsara be za ahaizanao za masaky mivolagna fa tsika samby teo, samby tombo teo. Anao mahay Père Serge, naviako niala tsy nipetraka tagnatin'io séminariste ambany zao fitondran-tegnanareo ao maro aminareo tsy mahay mitondra tegna. Ambarako eto. Naviako niala tagnatin'ny jeunesse franciscaine tasambarany teo fitondran-tegna ao tsy mamango. Lotovinareo Père Serge fiangonana asa-pidirigny sy eto any fiangonana. Anao koa fa nagnano sincèrement ny aiky mary fa anao hitondra ara-pagnahy ara-tsaigny vahoaka
aza miditra amy raha tsy tokony hidiranao anao mon père. Raha tokony hidiranao l'église, anao mipetraka amy la chapelle ary na anao mipetraka agnabony altara ary au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Zay raha tokony ataonao. Kajo magnano toritena anao, petranga ambony sezy. Magnanova karaha ro zokinao ray aman-dreny taloha nitondra fiangonana. Serge, anao mananjary bomba koa, général tsy maloky gradinazy. Zany tandregny volagnanao nataonao agnaty réseaux sociaux? Non. Père Serge, anao donc tsy marary. Tsy amplasin'ny vahoaka anao amy raha mahazo vahoaka ambario be io. Anao koa ty azo 4-4 karaha députain aby reo Madagasikara reo. Magnatra fialagna za. Maro koa ny mon père nialy. Anareo ne tsy voatery hipetraka ho mon père mandrakizay. Koa fa tsy dignareo, tsy tantinareo, Père Serge ambario be, mialabo koa manaova politique. Amizay anao mahazo 4-4, amizay anao mahazo milliard. Fa raha volagninao zalahy, tegna tsy avozoko ny volagna aminao Serge fa tsisy maha mon père anao ndray raiky. Tsy karaha igny ataony mon père. Misy ray aman-dreny manam-pagnahy io, zokinao lavitra, ary za sura fa nitarimy ny taizanao. Izy tsy mivolagna. Izy manky, olobe foringa. Olobe foringa. Misy olobe benao io ara-drazagna io. Ro manginy, ro tsy mivolagna. Fa anao zandrina, mboko mbola zandrina indrindra. Nao zalahy. Za amplasinao volaniko manaova karaha za. Maro mon père niala baka ambario be. Maro mon père niala ndray andafy agny. Koa fa tsy matanty. Kenao koa fa tia hagnano raha hafa. Miala fa azalaigna baraka diocèse ny Ambanja ndraiky diocèse ny Ambario be. Azafady aminao. Anao koa mon père fa tsy hagnajategna anao, za tsy hagnajanao koa. Marary vahoaka n'Ambario be zalahy. Za baka maregny, tsy olo maharegny. Anao kaza mitondra olo maro lambo reo na maro amboa reo andihiditra amy lakoronay zafiny fotsy ary fa anao zalahy riatin'ny équipe Serge. Riatin'ny razana ny équipe anao. Anao ndray koa tsy hagnano raha zegny. Ndo mikofesy. Misy mon père mety mampikofesy mon père ao. Fa anao ndray koa ndihidrika amy raha zegny. Père Serge. Fankahita ndraiky razagna aneno. Ndo, ndesa ro. Aro elana ro fanony tegna tongony parce que anao nagnano volagna atao tamy réseaux sociaux tao. Mon père anao. Ary mon père karaha anao maro. Ataoko koa fa nandeha aroeboka fa maro. Efatra mon père karaha anao. Telo amindreo io zanaka Ambario be contre raha nataonao amy réseaux sociaux. Sur 4, telo baka Ambario be ny volagnanao Père Serge. Mandinia zalahy. Antegna koa fa nisy kôla. Apitra tokony natany apitranga izy fitombenagna. Anao ny di mon père zegny piteza ara-pagnahy. Fa tsy karaha re mibaribary nefa agnanaovanao fa hoe aleo hiditra ny investiteur. Non, tsy kene Serge. Tsy amienay tane. Anao ndray koa fa ndafy razagna anao. Mbola fosa razagna anao ndakorona rory. Fa tsy razagna ny Ambario be ndray diavidiavinao Serge. Mialatsiny aminao. Razagna ne tsy adiadiadiaviny. Ary tsy teny adiadiaviny. Dikan'izegny tanay ndray maty zay tsy amianay sakatia io.
anao nivolagna atao Serge hoe aza ampiadivin'olo, aza magneky ampiadivin'olo atsika. Azo moa mampiady olo? Valeboka za. Azovy mampiady olo Serge. Ireto fitondragna zegny enkinanao, avozoanao, tsondronganao, mamopéranao, zegny ireto fitondragna mitondra arme du feu hiady amin'ny vahoaka, sa zay vahoaka miaro tandrazany. Zeny miaro tandrazany fa zay tsy enkiniady. Anareo mitsakarakady amin'ny atopy-tany, fa tany koa fa tsy amene, asa dirigna forcé zalahy. Ndao volagna rô fanjakagna anao io, anao boka miankina amindreo fitondragna io, zay ne tsy miankina amindreo, fôtony zay fa tsy mila rô Serge. Pitran placenao anao ngia, aza mijabaka amizegny. Anao koa mbola père Serge ara-pagnahy, mipitran placenao anao ngia, fa anao hoaniko ziska mitaolagna anao jiaby. Telo mon père, baka mbario be io nivolagna aminaka maraindray. Aza mba volagna hely zalahy io fa tsy niala lalagna izy ha. Za koa nivolagny mon père karaha no mon père io. Za fa nandeha l'église, nandeha la chapelle zany tady mon père namako za nagnano confesse. Diso za fa itsia. Ndao confesse zalahy. Aza mitrika amin'io no anao mamevitra mon père jiaby rô, tsy manako ambara. Rô iny manana ambara. Anao mamevitry FFKM tsy maharegny problème mandalo sakatia. Sa anao nanjara agnabonabon'ny FFKM? Point d'interrogation petrako aminao zegny Serge, père Serge. Anjaranao mandinika. Sur 4 mon père nikoragna aminaka, niany volanko aminao. Telo baka ambario be, araiky baka ivelany tsy ambarako anao izy baka io. Nivolagna nino nandeha nidirany ngia io amin'ny raty. Aza atao fa tsy tsara ngia. Anao koa mon père, mipitraho au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Fa aza minday miditra fery. Sa anao ty azo katikaty koa karaha député sasany? Sa anao ty azo trango vady koa? Anareo amin'ny fikambanam-beny ara-pagnahy, mon père, pasteur, spiritaire, tsy haiko nino reo ninareo miadana. Anareo koa mamboly voky tsy mamboly voky. Aleo mbarako marigny. Anareo mamboly voky tsy mamboly voky, ahaizanao fa za fa teo niala. Koa séminariste zegny hitako, koa capucin zegny hitako, koa jeunesse franciscaine zegny hitako. Samby niaigna koa bro jiaby io fa tsy mamango. Nolotovinareo raha jiaby io. Nampidirinareo mahamay, mbola mahamay, tsy haiko nampidirinareo setoany. Za boko volagna raha raiky misy tavaratra tany. Ke mangala ondrano Père Serge. Mangala ondrano za rahalahy. Aza mijabaka amin'io, amblaza hevahoaka ndraiky ro mpagnano botongerogno ro amboa lambo ndraiky maro lambo ndraiky maro amboro. Io tane edivana. Anao tokony niaro antanky anao zanakan'olo baka io, anao ndraiky nandeha lingilingy antany hafa. Non, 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 non. Oh Serge, Père Serge. Za zao amin'ny placenao, anao naregny zoky be nivolagna eto io, ndao magnatony olo be nao. Oh, amin'ny diocèse io anao mifona, diso hoe. Tsisy olo bebaka ke tsy ambela iloko izy. Aminao igny volagna igny, manana droit anao mamaly côté maly zoky be, za mitandrigna ary za miamby. Ambario be volagna aminareo, maromaro raha koragnesitsika ao. Nazahoatsika vaovao maro samihafa. Aleo resitsika mpitandro filamina.
atombontsika amin'ny gendarme Ambaribe. Ny misy atsika mikoragna zao gendarme Ambaribe na Fasiny na Jamanjara na Lapointy fa maro amindreo io mitritry mivolagna aminaka fa maro tsy telo tsy efatra karaha père Serge teo ata fa misy 20 misy nagnambarazanarandreo fa za tsy nohony agnarandreo. Maro amindreo gendarme Ambaribe io fa mitetre empaka rô raha ataondreto mpagnangy reto dahalo navy Ambaribe reto ry Margozy Mafeky Ravatomanga ry Aliabodo ry Labanantsilan Panihy ry Razozo Ratsuel ry Leong Palimbitsy empaka zay zalazoko be volagnindreo fa zay efa tsy tia gnano ino raha nataondreo zay oro zay atokonany fasandreo taratasy fa hoe affectegna zay ancien et les gendarmes Ambaribe eto jiaby atao karaha natao police Tankarana Ambilobe zay fo problème nareo nameko solution ro kaiko ino hevitry nareo za koa place nareo midémissionné avy midésarmé nareo de miara mivahoaka fa zay gn'edy hevitry ny tatiko ny ao izy ry mpitondra empaka ro gendarme dans l'île de Madagascar ro empaka tofoko ro io fa aza forcegna ro koa fa tsy agnano aza forcegna ary menacegna fa namiagna taratasy amin'ny enveloppe zay boka ro tsy haindreo nino raha agnatin'ny enveloppe ty affectation zalahy o adozy karaha natao Tambilobe koa nareo io osoloandreo gendarme vo bekondreo vo tsorondreo mihoro o ino loatra maramazo anareo amin'ny tanànanay io koa tsy amenay sa tianareo alatsaka aminareo varatra sa tianareo atsangananay ny razananay tsy tantinareo zalahy zany efa nagnambaranareo ko avy ny tegna izy atako dona tsy hitanareo sambony ke ilifasanareo ko na fodine sisin-dranomasina Ambaribe io aéroport nefa seno nareo nefa kako zandrasimo ro koa boka mitady raty ho avy ratsy ambila forognano misy fa ho avy ratsy amindreo boka raty ho avy ratsy amindreo raty ary le olo vo bekondreo ndraiky vo vidindreo vola ilandra dambin-draha ataondreo io ke ino ma solution tadiavinareo ino tsara be raha tsy matinareo lolo amin'ny Ambaribe io tanàna nefa ambaranay nareo ambilafo zay maty raha ndeha ataonareo zay io fa zay tsy agnamia ino raha misy hitanareo ro Lecon et Dupont nivolagna tamin'ny TVM iny nahazo 4 vaovao boka Ilabanantsy Fany parce que nandeha tamin'ny TVM parce que nandeha namono motro tsy amy rano karaha pompier Nosy tamin'ny TVM la Lecon et le Dupont namiagna 4 vao mampalahelo iny le volagna ray aman-dreny fako maly be 70 ans iny vola andeha aminonareo namagna vola andeha agnapotenareo firenena tanàna tsy tanànanareo ela na ino ma volaniko raha ataonareo io tsy ataonareo agny tany navianareo anareo navio koa ne olobe nareo navy niasa teo nareo nipetraka teo nianatra teo be teo fa nareo tsy baka eo zalahy anareo ne agnontaniako tsisy masaky mamaly anareo mba tongoina aminay volagna aminay
Lernareo mandeha amin'ny TV1 boko nareo mahazo vila koa avy agny. Aia mantetinareo ambario be eo mbambaraza ety. Préfet Angelo, Labanane Tsilanipany, Aliaboud Lougarou, président tribunal, les directions amin'ny impôt tsy haiko amin'ny domaine jiaby eo reo. Aia mantetinareo mbambaraza ebaka. Masake mamaly anareo mivolana fa hoe nareo io nisy antetinareo. Anareo jiaby eo io même commissaire zay tsisy manana antetinareo nareo. Asa navianareo tio. Olobe nareo navy niasa teo taloha navianareo tio. Fa nareo tsisy antetinareo io. Aza poteny raha neza lahy. Zay ty tokony tsisy l'hôtel 5 étoiles zegny asa vahiny tsy naniry tanànanay. Ro avy eo ro mipetraka. Tsy nila 5 étoiles, na 7 étoiles, na 10 étoiles. Zay eto ny asa société nisy taminay teo. Hôtel misy aminay teo nahavitany anamelo tegna. Ary navitany olobe nay razagna nay namelogno zahay nahabe zahay. Lovanay baka amin'ny babanay dadinay ngovavinay zamanay. Ambila koa mare agny taranaka anay avy eo koa mandova koa ny nataonay ny tsara ataonay. Fa zay ka za potehinareo hoe 5 étoiles. Ino raha misy niany? Andeha sakatia zay baka Aliaboud sy ny forongony ary andeha ndresy lahatra hikoragna amin'ny vahoaka ny sakatia. Vahoaka ny sakatia. Atsika fa mehe toetsy ratsy ny Aliaboud. Mpandavitany, mpandravatany, lambody tsy tia raha manjary. Ndre anao topiny fo Aliaboud fa matsapa hoe fa vahoaka ny Ambaribe tsy tianao ary tsy mila anao. Alabato navianao io. Ataova match retour baka. Zako anao tafipody baka. Asiva match retour baka. Zako anao tafipody amin'ny placenao. Ino amizay raha nataondreo? Kofa baka nikoragna tamin'ny dimanche hariva nivolaniko taminareo ingahy Tsilanipany Labanane. Nisy lohagna koa i délégué amin'ny la mairie eo. Za tsy henoko anonona agnaranao za zandry. Le délégué vaovao io. Nadosy le délégué raiky taloha. Hay. Parce que délégué raiky nandeha apetrakanao io zegny Labanane andeha bekonao. Andeha ampidivonao ndraiky conseillère reto reo tsy voarona. Reo tsy voiadinareo. Zahay miaro reo conseillère reo. Kasia tagnanareo baka nareo. Kasia tagnana raiky amindreo conseillère reo nareo. Ambalenareo edy valizinareo mody an-tany navianareo nareo. Lavy am'le volagna nambarako père Serge tary. Azovy mitadiady. Azovy ny mampiady zao io apetrako aminao nefa notaniagna père Serge. Miambigna anao mamaly sa. Vahoaka tseniky niady. Vahoaka tseniky nitorabato wala tseniky nitondra zandara au police au maramila au milice. Mbola olonareo napidiky milice aminay io. Nitondra mercenaire aminay Ambaribe io. Fa zay tsy mavozo. Tsy mavozo masomena zay ngiaby. Andesa zay olo ampidirinareo fa eto tsika fampitany. Eto tsika fampitany. Karaha ataonareo tsy mamaly tsy mivolagna sady gila no moa maregniny raha volagniny aminareo io. Ataova karaha zegny koa lera vaky la courbe, la chaîne est coupée. Anareo kaza milefa. Aza milefa. Ke Aliaboud andi koragna amin'ny vahoaka na Asakatia. En tant qu'izy be ny tanàna, alevanareo izy.
iny volako tamin'ny voalohany olo koa mikonkontragnonao tsy dia zava zao ve afilany karibo fa raha volagniny aza ikegno ndray hitondra pesance izy bakany nameny mafeky raha vatomanga nameny rajoela nameny tsay Christian Pompier aleva hoana volany adala fa aza ikegna zay vahoakany Ambaribe miaraka aminao mandeha koa boka koragna ozy io efa manamboara olo araiky asakaty eo nareo raha vatomanga zay mampizahanao hoe vato anao sa kakazo anao sa mevagnaty samborabo mitoisia olo araiky zanaka sakaty eo nareo François Arosy fa niany anao labanany tsy lany fani hivadika olany fani katakatanao tosia olo araiky ao nareo manambora olo araiky ao nareo fa fankahitatsika io ma zanaka nareo sa io zandrinareo sa rahalahinareo ndesamborinareo havanay ro io rahalahinay na bavinay ro io anareo tsy sehnatra andoha zala za koa placenareo asasahen'olo eto isan'andra asasaheny vahoaka eraka lalabe za fa nangalagny raha le mama olo tsy mikoasy jusqu'à ta karany ndraiky vazan-tanàna io fa magnasasa anareo mbo tsy mahazo honogno fo lavalava interview nataogna tamin'ny raha namagna ty aloha le fatsika izy tandrignesatsika atsika avako mipody Ambaribe sotranao nanapetraka fampitandrigna zay sotranao sotranao nanapetraka fampitandrigna zay ary misotra izay olo mizaha koa mariny zegny fo mandeha situation juridique ny tany efa lasa ankarany mariny zegny fa zao izy tany ity tany masiny ho anay amin'ny culture anay zegny amin'ny fombanay tsy tokony andeha amiagna karany plasy satria zay gasy rehefa maty iseky ranomasofo fatinay raha misy tourisme avy mirepoze mampipoaka zavatra tsy foita amin'izao tontolo zao zegny amin'ny culture anay aty zegny zay zegny ary fimandesan'ny karany azy tokony averiny amin'ny gasy satria tsy toerana jiaby eto bodoiny karany mpanambola fa mba fiainananay koa eto rasinanay eto ary tantaranay eto fa magnona niany zay adoso eto de tsy maneky amin'ny toetry karaha zegny ania zahay mikarakara taninay lova mambela amin'ny razambe mety lova mambela amin'ny zagnahary amay fa tsy tokony atao zegny zahay itsy hoe réserve foncière mariny fa tsy hôtel 5 étoiles zegny mpidéveloppe fiainanay eto fa tsisy retombé aminay localy zegny raha misy eto ataon'ireo hôtel madinidiky io mety tsy retombé aminay eto mariny tatoato mandeha no sintsio mandeha tanke zay taranakan'olo avy aty de tsy maneky amin'ny fomba atao karaziny amin'ny vahoaka gasy indrindrandrindra tony eto Anosibe be ny fahitako izy le beauté physique-ny tany Anosibe io tsisy requin masiaka io tsisy biby lava
le cause misy masoandro, les qualités de vie, les qualités ambiance an-tanàna eto tsara. Zay vokatra ny zay tantara nataony olombe taloha, manaja olo, fihavanana, tsy mandava raha io. Ka tafara misy mandava, misy magnano-kery. Misy tantaranay tary amin'ny Satrabivoa zay bodondro koa toera tany andron'ny ministra aménagement Adzo. Avoaka na io zay dia navelona Adzo, ministra Adzo taminay le toera. Rehefa nana ny fitondrana izy, mipody itorindro koa fanjakana, dia misy zay zao sahirana tsy ny raha ataony anaio zay. Alondro misy mitsoainy, nefa olo jiaby dans le monde afaka miprofite izy. Je dois priver les raha, anaio zay. Anaio vahiny mbola bahazo zao, voalohany tsisy lalàna eto. Aleo tsoriny, tsisy discipline tsika. Lalàna austère eto cowboy. Izay mavitriky principe, izay fotompony fandresena eto. Reky amin'ny tany, fahatsapany tenany tsy araiky, tsy zaza reky navita manaova. Raha zaza reky, miany fa miova sy tsefantsika. Fa olo maro samby mijery, fa io mahita izy. Fa lalàna tany zay, konsekansinany amin'ny vahoakan'ny OCB voalohany konsekansinany satria fa misy olo hotely, fa misy olo miasa vitsivitsy ary environnement avoakady tsara zay. Raha fa miala reo adoso io dia simba ny environnement. Gasy fa tsy insécurité zegny amin'ny taninany. Zegny zay fahitako tsy insécurité satria asorinao eo izy dia anino izy. Sajely dia asorinao kely azony koa dia anino izy. Amin'ireny patron mampiasa reo fa nainvestira vola be magnamboatra hotely mampiasa. Manino tsy amboariny reny, manino tsy fasilitena zay fa eo. Problème aussi be. Zay mahita ty unité nationale très menacée amin'ny raha misy. Io mafono olo jiaby. Aty anosy be, cadre-ny aty sahira, élite-ny aty sahira, avô menace, avô baiko, avô ino, rô. L'exécuté vendeo rô mahay réalité misy eto. Hitandreo fa misy olo ampagnanaoviny raha tsy tokony ataondreo rô obligé. Arantony, randa casserole ty mety journal, koa tsy mifity ny toko. Koreky desamorasy izy ke, akory atao milany ary tsy tokony avany amin'izay tanjony zay zany atsika. Satria atsika gasy raiky. Atsika Madagasikara raiky. Fa sanga mivady, diko, Majanga, Tamatavy, Fianaratsoa, Toliara, mivady. Babatsika jiaby gasy, vananatsika samby hafa. Nanino amin'ny van'ny sanakay andeha dira, andeha atao kasopara. Zay mahizy anandiniky zay tompony andraiky amizay fa tompony andraikitry amizay. Fatandimboza unité nationale tsika. Fanjakana reo tsy mizaha fiainanatsika e. Fiainana tsy zandro. Toa zegny tantananao koa lena tsy tia lala.
Investissement baty, élite-nao menacena, cadre-nao menacena, ary mbola misy sanaka mbola tsy tonga zay fo. Tokony fandeha plate-bandy, tokony fanambela, tokony fampikitikitika lova. Tena makafara. Mba message alefa amin'ny généraly Ramakavelo izay mpanano tantara Madagasikara. Mba mitsanganana mananatra vahoaka satria ianao ray aman-dreny azay mifaraparany eo mahay tantara raha ny tamin'ny premier république, raha ny tamin'ny colonisation jusqu'amin'ny any, mba tsy podiana ny loza anaro zay hay vahoaka anao. Ataoko resaka zay ireo mafantatra manam-panendrena fa mila fanendrena fotoanatsika zay tanànatsika tsara fa tambirendoza zay ambany aty, zay vahoaka ambany aty manery sonnette d'alarme fa tsy mety no vatabiatsika il faut changer le pôle tsika amin'ny tana physique zay. Zay mazava volagna rahalahy zokilahy igny raha ny koa tsy amiane aza atao forcé zay koa mba misy raha tiany amin'ny tanàna navenao agny zay mba misy raha iriny amin'ny tany misy anareo agny fa zay tsy magna forcé zay mandeha tany navenao agny ataone diane vita zay manao koa mangera milamaka ndre mastene tsy forane zay roso fotriaka ny agnaby lamako biribiry tsy tsapegny izy roso zay baka ataony akoho nangera milamaka izy sady tsy mamboiny tsy mifitry karaha zay koa ataone mandeha amin'ny tany misy anareo agny vita raha ataone agny zay akoho mangera milamaka zay magnamboho ndre raha sady mety tsy ataone koa baka magnanova karaha akoho mangera milamaka abako ataova raha ataonareo misay ranomasy zahava parky ndo zahava ry faria 12 vita modia ndre akoho fo misy jery anareo foagna sisika mifagnahinareo zala non oh zala fitiavagna voninahitry fitiavagna tialaza hoe fa zegny alia body zegny nanagna naza laha teto nampidriky 3000 bajaj izy eo amizay tsy voafehiny bajaj zegny labanany tsy lany pani zay zalahy defa nagnano mandat député zalahy nandafy sakatia nandafy tanindrazana mampalahelo magnapitara tsara ho an-tanàna manaova raha tsara ho an-tanàna anareo koa nagnontaniako nivolaniko azy avy aminareo rango amy rajoel raha vatomanga zisaka anareo jiaby miaraka amin'ny fitondragna aty zisaka amin'ny président fokotaninareo masaky magnano la fasafasy ndraiky za fa za miambigna any tsisy masaky mamaly zay télévision ty adinona anareo za tsy mila journaliste anareo zatra journaliste vao vitinareo vola bekonareo question limité io ataova fa za tsy bekony journaliste nareo amin'ny limité question ainy tsy sakinareo anareo karaha misy journaliste nareo ampagnano publication raha ataonareo andesa amin'ny plateau io izy ifa vola izy fa za tsy vaefanareo vola zay efa volagna zay tsy voavidinareo apokoa zay tsy mila vola ny haramo ameza olo miaraka aminareo agny vola fa ry vahoaka hoana vola ny adala mbo avy adegoatsika baka eo za misy raha volagno isorako zokilahy igny nisy ray aman-dreny 70 ans fa konomaly be igny
ty zokilahy fankafankariny zay togno araiky mba nandinika ary mba nieritseritra izy nivolagna iny. Anareo miambiny katita kely, iambiny ribitika pidiky cerveau aminareo. Mamegnatra zegny, tegna mamegnatra. Mbola Ambariobetsika maromaro misy efatra 5 eo sujet n'Ambariobé. Volagna antsika teo gendarme. Nitika igny antsika ferany Sakatia tsy amianay taniny. Anao ndray hoandry aligny Matsanga miondagna ndraiky Ravatomanga député Ali Banane. Ali Banane tsy amianay taniny. Anao ro ndray koa ndray Sakatia mandiana fa aza mikasiky vahoaka Sakatia zalafa. Izy volagny zokilahy teo igny. Koa ndeha ataonareo raha zegny. Ipoko izy kasirôly. Mety tsy atana izy hoen kasirôly io vaky. Deja chaîne fa tapaka. Barage fa ho vaky. Fa vaky baka barage Tatuliara. Asa tsakaregny zala raha zay fa. Tsara miegny ndraiky vahoaka. Tsara miegny ndraiky vahoaka. Ambariobé izy koa nareo mbarako raha misy resaka cocaïne ty. Za teto fa nivolagna taminareo ny cocaïne io reo tompony fa mipressionné agny ary mitady volandreo amy resaka cocaïne ty. Ry zareo Mauricianina ndraiky ry zareo any Dubai. Destination finale ny cocaïne ty baka Dubai. Atsika mivolagna zao nisy vol magnembagna 5 heures du matin pénitentiaire reto agnatin'ny vol 5 heures du matin nalefa nandeha nangala Melda parce que maresaka ary marépression amindreo tompiny cocaïne ty a Dubai agny. Nalefa ia Melda, nalefa Dubai parce que reo tompiny cocaïne ty nivola aboaha izy ary libéré alfasa aminay aty 5 heures du matin. 2 pénitentiaire vol navy Ambariobé nangala Melda. Rosio koa maregny za volana zay mbo zavanareo boka ikoropaka koa ro tiaby amy tribunaly amin'ny pénitentiaire ao pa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  karaha nataoko nivolagna teto le docteur nagnano pikira sérum formol anabaviko igny. Ro l'hôpital eo koa ndraiky ministre ny fitsaragna jusque ndraiky ministre en santé miobahobe. Za tsy hainky anao nagnaranao nagnano raha igny docteur fa mboavy andragnonako agnaranao. Ino raha misy miomombo amizay rozo Melda fa loso destination finale Dubai. Zegny baka tsy asakian'ny paky i madame magnano izy rôly amy paky ao nagnano enquête igny nanohy raha ty fotony nino volan cocaïne ty navy amindreo nohanindreo nampiasaindreo nibokisandreo kizembin-drazanandreo ry sasany igny azony ratsy niagny Tananarivo agny. Melda sauvé, Melda sauvé à Dubai izy ao manitsinitsy 5 heures du matin vol nangala izy avec 2 pénitentiaires. Mon Dieu Seigneur, mon Dieu Seigneur. Ande volagna ande monomotry nino koa nareo zio, ande vandy nino koa nareo zio. Zay ene nangataky tohiza angetiny cocaïne io, aboaha ferany cocaïne io, sambora ro maventy Ambariobé ao fa ro agnatiny zo. Tsy sakiny paky le madame wawawawa mivovo amy paky ao io. Fa aza toarabika mitotro raha ty madame ny paky e. Mialatsiny aminao madamo.
navozoandreo imelda-tso agnaboaka ny mariny any liberegna nalefa za teto zay teto fanokoragna raha jiaby io renseignement fa nazonay de A à Z ary ny afarandraha io fa hene ho azy cocaïne anosy be ty ho ratsy aminareo ne raha ty ino tsasaky anareo amy Bianco, IGE, PAC, Samofine manambotry le olo sisa tompony cocaïne io navy tambario be fôtony ireo olo maventy miady sakatia io ne agnatin'ny affaire io zegny tsy mila tongonina agnarana zala ireo miady sakatia magnano vazamody miady sakatia io ro agnatin'ny affaire io cocaïne io volanzo fanazo falany karaha nataondreo nina volany basy toliara na ino tsy toizanareo mipaky tantarany cocaïne ambario be avozonareo baka le madame koa mavozotsao iala amy plasiny anao ne tsy eo mandrakariva ary anao tsy hipetraka eo mandrakizay madame zegny fandehan'ny cocaïne io atsika mivolagna azy io tampy io baka domy melidatsy io zegny ane raha misy eo ino amizay raha misy alevanareo vahoaka Madagasikara hono raha ndeha mbarako ty anareo mahita vola ampiasaindreo mpanambola reo volana fa mpanambola reto vola maloto tsisy vola mba madio ampiasaindreo io fa vola maloto agnisan'izay ty volan'ny cocaïne ty agnisan'izay io vola nazony Leong tatamatavy nagnano contrat olo andeha agnamezagna sakatia vola maloto jiaby io vola maloto jiaby anareo may zay boka volaniko aminareo vahoaka malagasy aleva onogno raha ambarako anareo ty za journaliste télévisé technicien caméraman écrite hitanareo radio FM jiaby eraka Tananarivo io surtout ndraiky eraka Madagasikara hoe FM privé io vola maloto nagnanaovandrozo ino amizay raha misy za magnambara anareo tsisy radio télévision mampitriky vola madio agnabony tany même en Amérique, même en Asie, même en Europe, même en Afrique, même en Australie. Voilà pour dire une radio FM, télévision, privé, voilà maloutou, bac en publicité, annonce, point barre. Et surtout, publicité. Parce que voilà maloutou. Masaky anareo mivolagna anareo tompony télévision ndraiky radio FM aby reo vandy zay sa tsy vandy zany asa tamy radio ny 25 ans nagnanaovagna journaliste zany lehilahy zany na télévision na radio ary nianatra momba ny caméraman za tsy anogny namako tam'izany andro zany izy Antananarivo ry miasa ao amy production maky amitsika mikoragna azy io ndre izy matetiky mivolagna aminaka misy raha mitaniany za magname solution atao voatran'izao maro lambo nefa za mbany zany tiako parce que izy me miaraka miaigna aminaka za takotie zegny raha mihodigna Madagasikara io vola maloto tsisy vola madio normal banque centrale tsisy vola fohy be ny Tananarivo ministre en finance loaka tsy sakiny ramatoa finance ministre finance mivolagna ny marigny rasimbelo zegny mbola kikiko ely izy baka io azala
na ino vahoaka ribiribenareo ino koa fa tsy tianareo Madagasikara milamy koa fa tsy tianareo Madagasikara manana ny lasa tsarany dans le monde entier mialanareo ndao en Afghanistan oane misy tobiny Ben Laden ndao magnano stage Daesh anareo miboakaboaka amizay Daesh Allahu Akbar anareo bombardenareo la France bombardenareo Europe États-Unis Asie jiaby ndao magnano formation Afghanistan oane centre formation de Daesh mialatsiny fa aza-potenareo Madagasikara ry zafiner zanakaner ambyamby aminay marefaka mariagny mba ty ahita hoe le beau pays du monde mampalahelo tegna mampalahelo ampidirinareo milisy ampidirinareo mercenaire ampiasainareo fola maloto sy etoaninareo io robatinareo fanagnam-bahoaka potenareo fiagnam-bahoaka mba ino fo raha tadiavinareo to zala bokasa nitondra izy ndraiky mihinagna olo bokasa mihina olo fa ratsy fiafarany ratsy ny afarany bokasa ketro ho avy aminareo raha ataonareo io hivaly karaha nataony bokasa aminany aminareo raha ataonareo raha misy atsika mivolagna zao volaniko ambario be député mitodika aminao za imbiagna manao mbo hisy jery hoe voly amy raha ataonao amy vahoaka ny ambario be fandravanareo fandavoasanareo tany question petrako aminao zegny ndray anao andeha amy TVM mare valefo anao maregny député sasany zao fa mirikarika magnatony vahoaka magnotany vahoaka mitady ino etetany vahoaka ze tsy mitady etoaly o ze minao zalahy ndray etoalin'ny ambario be io fofa mampy zay iry andilagna beach Royal Beach baka bon Royal Beach baka misy anareo koa baka igny fa za mivolagna etoaly eto tsy le hôtel le etoaly andilagna beach Royal Beach Palm Beach ro jiaby baka beach Herby Beach azovy mba toloaka ty Marlin Club mba toloaka madiro kely baka io espadon ny sasany tsy voavolagnako eky tsy haiko eky zahay velo zahay miasa fa nareo ndeha hagnano 5 étoiles zahava fo raha misy zao io akoa ankoa avoe maro mbo koragna zigny atsika baka io nosy io avoe maro mbo koragna zigny atsika baka zay ka zavandesanareo togno rango dadiny kidadiny ndraiky angovavivavivavy iny ndraiky zamanzamalagny mipetraka tagny nosakaty eto ndraiky milevigny io olo io tsara nenanetikala matoa io mahitsy misy environnement tsara fagnajan'olo mipetraka io le environnement fa nareo ndeha nangagna 5 étoiles firy kakazo ndi tapanareo ndi robatinareo io koa alohany zanak'olombelogno aby reo ndi ilefa dosinareo io andeha ia biby jiaby io ilefa oneny biby tsy mahay milimogno ony mahay milimogno andeha ie agnombondreo amy topitany io andeha lefa ia mba misy ejery monsieur le député monsieur le maire ambario be fa aza magnano jery ny lambodinga anareo bokoa popon'olo robatin'olo fa nagnanareo misy ambadiky politika raha tadiavinareo miareta fo
zegny raha misy tam Ambariobe nambarako anareo vahoaka tsakatsika Ankarabe ha o kabaro araiky kabaro araiky Ankarabe tsika mikoragna zolo eto eky za tsy mitoeraka anao sali Bruno Asimo député ny Ankarabe fa tegna topeko satroko anao ngia tegna topeko aminao satroko igny keke anao ty mba mahay mitandregny vahoaka ny Ankarabe fo mahatsapa hoe fa marary vahoaka ny Ankarabe député ny Ambilobe Bruno Asimo heureusement anao nahatsapa tegna fa les jours député ny Ambariobe mahatsapa tegna karaha anao zay ndraiky tsy mahafaty agn'omby fa koa zanaka raha velogna bazary ao ndray zanaka toty amin'ny quartier sambornay mba vitane vonigna hoanay ino raha misy Ankarabe za nefa matetiky mivolagna aminareo ty eto hoe tsay Christian tsy zanaka Ankarabe fa nandesin'olobe ndreo niasa tagny nipetraka tagny tombo tagny izy bako izy mivola fa izy baka Ankarabe anao tsy baka agny tsay Christian boursan job anao ngia anao koa nahatsapa tegna tsaiko folo tsafamy tsaiko folo dimy amby taogna anao premier ministre tsy tokony karaha io tanànany Ankarabe tsy tokony karaha io province ny Diego nisava nidiana fa nohony anao gogol anao vraiment gogol déjà izy nandeha nagnatsimo pompier tsy amy rano karaha ny Ambariobe nandeha namono motro nitondra pesosy nandeha zaregna baka hoe le vahoaka avadiky volagna mitsakaraka mitia amilomagna le pastoliara non zegny tsy asanao tsay Christian anao zao bakagny atoliara eo koa tany aminao motro avy aminay ao Ambariobe ao fa mafana ao motrony ao mirety tsy mety maty maleny fa kajo milatsaka aligny dify baritra fa kajo mitrotratrotra anao baka toliara mamono motro avy aminay ao fa pompier nay tsisy rano karaha io anao avy ndraiky pesosy zay motro mirehetra aminay ao maty jiaby karaha nataonareo bougie Madagasikara mitety faritry jiaby rango Fort Dauphin na avy Ambariobe zo nandeha Diego mbola koragneko momba roe baka io anao zay baka toliara tsay Christian avy amin'ny Ambariobe ao fa mafana toedra raha tsy maty ny Alibodo ndraiky labanany motro ny vahoaka ny Ambariobe tsay Christian fa ndao koa mandeha andesa koa pesosy malety de malety zare aminay ao fa hoanay volany adala oui andesa amin'ny Ambariobe ao baka pesosynao hoanay volany adala ngia intsaka zay zao fa tsy azonareo ina mategn'ombinareo tsy haiko matininareo hoanay volanareo koa nareo avy amin'ny Ambariobe ao ny raha misy Ankarabe anao tsy zanaka Ankarabe tsay Christian fa tomboka Ankarabe za zao ny afaka mivola Njakatina zanaka Diego parce que Njakatina tombo tary io atsimony bureau sip io to na be Njakatina za zio afaka mivolagna zany raha matoa realtina zany olo tina real zegny zanaka azoko atao hoe zanaka Diego fôtiny izy tombo tary babany niasa tary azafady raha nabavy olo tina real fa ro tsara ny volagna ke hoe zay zanaka Diego za tsy enikina regny Njakatina ny volagna hoe izy zanaka Diego fa izy ta Diego izy tombo ta Diego be ary loteta Diego karaha zegny koa raha nabavy olo tina real tombo babany reny nipetraka teo babany niasa teo fa izy tsara ny renireka hoe aza zanaka Diego tsay Christian za baka mbola andeha Paris agny za mitany
Gautier ndraiky amy Louis Vuitton hoe ino moa agnaran'rô lehilahy magnano saly ry zany moa nahita pozinao tsy Christian anao mafy zalahy aminay avaratra agny ndraiky aminay Majunga baka viavy andeha agnatiny baraka magnano saly amin'ny Paul karaha io fa anao zalahy nandeha Toliara fana be ny Toliara ino ma raha ilainao kisaly blé igny nandeha Toliara kisalin-jove oh tsy Christian zalahy raha misy Ankarabe Ankotoko io baka agny amin'ny faritry Mantaly maro baka misy karazana roy misy araiky igny lalagna Bitseka igny andeha maro io hoe Ankotoko Mantaly maro misy araiky Mantaly igny lalagna mandeha Port Saint-Louis mandeha Siramay igny baka Mantaly araiky tany fiaviako fa raha misy io mampalahelo mampalahelo zegny anao tsy hay Christian mivola fa anao zanaka any avaratra mity avaratra zanaka any avaratra tamin'io toeragna maro Mantaly maro io nagnano izy ary tegna nirehirehany vahoaka ziska ambilobe izy mbola nagnano raha nirehirehany vahoaka ambilobe olo tsotra opérateur olo tsotra tsy olony politique isa Jorange tsy mandariny tsy voangisay aboko isa tsy firesakina tsy collectif fa olo tsotra afatogno maro izy nitio fatogno maro izy tio niasa tio nagnano raha tio koa Ankotoko io isoragna izy koa io faritry ny Bitseka io nisoragna izy nahazo l'hôpital nahazo l'église maventy nahazo l'école toute catégorie tsy azovy zegny opérateur gasy tsy vazaha gasy ozy aminareo nindra nataozy tamy novambra teo misambory fotony niny magnampy izy ary mamatsy ara fitaovagna ny ponina io Ankotoko io boka misy carrière be io amin'ny za koa tsy diso manontany olo Bitseka nareo fa koa Ankotoko io carrière ny Ankotoko volamena 30 hectares masaky efa matra koa za koa tsy diso za olo fa matra za amizegny nde no tsay Christian mifamara koa no za koa diso amizegny Ankotoko io carrière ny volamena 30 hectares la olo ty namatsy nagnampy nampamirapiratra tanànany Mantaly maro jusqu'à Ankotoko tsy haiko l'école nianatra l'école nisy toute catégorie et toute classe nindra nisy novembre 28 novembre 2024 katrakatraka là-bas fotony tsy miaraka amindreo jusqu'à niany gaga lany fagnahy le peuple Ankotoko Mantaly maro hoe nandeha ia ma sponsorné ireo boka fa nidiko zegny eky boka naviandreo nandeha nanambotro gentery allo aboely dossier raha koa hendro raha zegny matoara olo samboriny tsisy nino nefa n'olo tsotra Ankotoko Mantaly maro
bitseka anao volanao baka bitseka tsy Kristian ndray moatra tsy vitanao atao gentil na vita moatra kotoko mantali maro bitseka mba nira nataonao bitseka tsy Kristian mba mbaraza groupe mampirehitra mampamirapiratra bitseka ziska mantali maro ziska kotoko io itery gentil na matsy nagnamia rô vahoaka raha zegny na matsy nagnamia vahoaka bitseka l'hôpital tsara non 28 novembre parce que tsy orange tsy mandarine tsy moangisin wala tsy katakata lanim-pani wala tsy loup-garou katrakatraka là-bas zegny toetsaigninareo efa andeha hagnano 5 étoiles Ambaribe hoe ampiroborobo tourisme tsy mijery étoile ozy aminareo nde étoile zay amy tany misy ro agny tsy jirendreo ke ro mijery étoile nareo io mbo idiratsika boko ankoa voy maro ni raha misy olo hôtely nahazo afatra baka agny baka zay aleo tandrignesatsika baka hoe fa azoko be mavandy fady za mavandy za tsy mompera karary sasany fa za ndraiky tsy mavandy aleo baka tandrignesatsika feony vahoaka tsendriky misy vahoaka raiky mitsangana nagnambara aboko mitohy miaraka amizigny les chercheurs d'or dankotoka kasairan'ny lalàny sponsor namana miaraniasa tameny andritra fotoana maro agnatin'ny sevitra tao ny raha mety aminazy izy nagnano any géomètre jusque dia fa agny sisy olo hafa nagnano navita zegny fa na sponsor mandalo tao mizay karakany araka riasa tameny tao io lehilahy io gentili iolona dimy fa fidy vahoaka tegna mijaly vahoaka satria tsisy tany amilo manetrena de ato satria tanimbary zao taniandra misy sisa vaiky va tanimbary any tsisy rano io amizay volameny tsandrahany tsy mandeha io amizayky vahoaka amizay mampiana janaka zeny tegna jiaby mikatry sy fanjanany azy zay zahay de miandry fanjakana mba hamaha zahay zahay hatramizao mbola tsy misy ka nakatra zay zay mba hitareny amin'ireo amanjeny ty ambony fa mijaly tegna mijaly zay na mizaza ampianary fa tsy tafampianatra izary marary sahiriny zay miaralbola ke mahatsary mijaly vahoaka ka avy zahay magnatiny reo amanjeny ka mangataka fanjakana ambony zay zay reo amanjeny vahoaka de mbijery zay anakety amaha io fa tegna sahiriny zay anio gentili zay fa manahana amin'ny fitaovana io zay magnaty zay amin'ny fiasana fitrandrahany hatreto reo mbola izy ihany mamim-bahoaka hamihizy asa io mba hitovizany asa mba hanafaka ny vahoaka fasahirana ijany tao mody novembre io ley tsy isambony le mpiantoka sponsor paitoko sponsor le tao entoko termosy entoko matériel jiaby jusque soufflerany io ary anafaka amin'ny efa ela io ny fangatanany vahoaka saraka je piasa ao de mba hivereny le sponsorne miasa amle carrière satria izy io zany miara-monina vahoaka no mahay miara-monina amin'olona miara-miasa ao nagnano école zay fokotan'ny katoko ao nagnatsara hôpital bitsika izy sady manao église maventy koa zany izy amy tanàna eo nagnano jiro mazava zany izy amy tanàna aminay ao zay zany le tena tombotsoany aminazy mbola natsareny koa zany tena tenisam-bily be maro be zany le asosialy ataony ary amy fiarahamonina vahoaka zany de zay zany mbola ambatany azy fiaramiasa boka avy aminazy raha azo atao tompoko de mba miangazy le fitoerana ambony zay mba hijery akaiky zay fiaramiasa azy fa izy tena mbola maminay ary mbola tianay anay miasa ao amantalimary fokotaneta to tsy Kristian akory zanaka bitsakano tsy Kristian baka bitsakano potehinareo noho ny fitiavategnanareo tsy Kristian raha vatomanga rajoel fiaignam-bahoaka ziska vahoaka miaigna kôtsotsoro potehinareo malahelo reo ray aman-dreny tegna malahelo
Zany koragna tamindro no moaly folakandra paka nagnano lève-naka igny ro nikaiky za ambesa zagna i-préparer appareil-naka tsika mikoragna. Non, c'est Christian. Hagnino koa anao zao, ivolagna anino koa anao zao. Ndray l'hôpital tsy voatsangana anao tabitsiaka. L'école tsy voatsangana anao tabitsiaka. Motro tsy vitanao bitsiaka. Anao vola fanao baka bitsiaka. Anao vola fanao zany kavaratra. Akory ma ataonao andeha vita raha Diego? Soi-disant anao tombotra Diego, nanopinopy laboly tary tamin'ny travaux tary basket. Aza misanto kopitsy-kopinao inga. Tanao mamy ravatomanga, mafeky ravatomanga, margozy ravatomanga. Izy teraka morondava fa izy tsy masaky mandeha morondava. Parce que izy teraka fa izy tsy be tombo tagny. Parce que agny tsy taninany. Fa tany ny tirahany. Zahava volon'androlo aby ry. Peuple ny ankotoka ry. Jusqu'à rô nandafy fanagnana, nandafy tragno, nandafy moto, nandafy agn'omby. Efatra taogno nambarany zalaby regny, ro niaigny ndraiky gentil. Niroborobo fiaignanandro. Nandeha tsara fiaignanandro, zanakandro nandeha lokôly, l'hôpital nisy ahodina hampy. Motro nisy tsy karaha député Ambaribe ataova mamirapiratra fa taogno araiky zao tsy nikitako indra mamirapiratra amin'ny Ambaribe. Handeha amono olo, iprovoke olo zegny donc raha andeha aminay ao. Fa ty olo magnano raha tsara tsy tiandro. Zany magnambaranareo vahoaka malagasy. Reto volango aminareo koa l'église izy au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Fa reto requin, makamba, beloa fa tsisy raha, lambodi tsy tiara manjary. Malaelo vahoakany mantali maro, vahoakany bitsiaka, jusqu'en kotoko nanjary niaigny amin'ny maizika. Oh mon Dieu Seigneur Jésus Marie Joseph. C'est Christian. Anao ka za mivolagny hoe anao zanaka ny avaritra fa ndray sofinaka fa dilo. Eto volanko natsipiko ry satroko naka gagalany fagnaza fa natsapategna fa tsy manjary le fanjakagna. Nangataka eky Asimo Bruno député ny Ankarabe. Navy volanko izy teto tandra raiky nanginy tsay hoe fotony heny marigny raha nambarako izy fa niany zany toraka salu. Tegna nitoraka salu natsipiko feky kasketinaka. Satria tsapany fa tsy mety raha ataonareo fanjakana. Nefa ny Bruno Asimo miaraka aminareo. Za fotsy ma izy orange sa izy voangisay sa izy mandarine. Fa izy miaraka aminareo fitondrana. Vandina ndesinao tamin'ny vahoakana Ambilobe raha Jojo. Oh, atsangana eto Ambilobe l'usine iny ziny etanol. Za fa nagnambaranareo vahoaka pe asonam tontonko Paul Congo boky mianganonanitra mieny nandesiny leviny miaraka aminany. Raha Jojo nandeha namorogno angano koa eto. Nataonao angano amin'ny vahoakany Ambaribe resaka etanol ndraiky niany izy tegna entagnanao mariny. Tsy etanol fa entagnanao. Anao zany mba mapetraka fagnontaniagna aminao raha Joel mba notania Mama Noël zala mba nagnakory nataony tondranao tagnatin'ny 9 mois tankibo. Anao teraka fa vandy jusqu'anao fa matoe. Aloha tandrinesatsika député ny Ankarabe. Anakuru ny tegna nanahirana Ambilobe
be. Eo ny fikatohan'izay fitrandragna volamena zay, fikatohan'ny orinasa LGA zay nandalo chômage technique na ny OZO zay nanamoaka mpiasa any amin'ny valinjato mahery. Eo koa zany fatapan'ny lalana zay nampiakatra ny vidin'ny fiainana. Ka mitaky ny vahoaka reo zany nangataka hoe isokafa n'io asa io mba handehanana io asa io, ary zay koa mahasolombavam-bahoaka zay misolo tegna ny vahoaka agnatin'ny distrika mahita ny fiatrekany fijanona ny io fitrandragna io amin'ny fiainana andavanandro. Ny fitrandragna volamena dia tsy vitany hoe ny izareo mitrandraka no mahazo tombotsoa mivantana amin'ilay izy, fa ny ekonomia miambilobe mihitsy no voakitika raha ohatra mijanona an'io, satria ny mpitrandraka zay mahazo vola avy any Betsiaka dia manao mividy enta mambarotra any Ambilobe dia samy mahazo daholo ny tandefy azy. Ndreo to filoha jerevo akaikany zay fa sahirana ny vahoakany Ambilobe, indrindra fa ny vahoakany commune rurale ny Betsiaka, indrindra fa eo amin'ny fokotany Akatoko amin'ny secteur Mantalimara, izay zatra mamelo tegna amin'ny fitrandragna madiniky izay ataon'ireo vahoaka reo. Mazava akaiky fa tegna efa misy sahirana, tsy mavita mampiana-janaka, tsy mavita mitsabo tegna, ny sakafo koa efa tsy zarizary. Dia zay fasahirana ny vahoaka zay dia aty amin'ny député ny taraigny, dia za moa tsy manana vahaolana fa any aminao ny vahaolana ndreo tofoloha mba mangataka ny jerevana ankaiky raharahany Mantalimaro Betsika io. Ino koa moatra ny divonenao Betsika tsay Christian? Voabaraka anao tamin'ny vahoakany Betsika, voabaraka anao tamin'ny chercheur de l'or de Betsika, voabaraka koa anao ny volagnin'ny Ndiaye Asimo, député nareo Ambilobe igny nehe nitodiky nandeha ika amin'ny vahoaka, fa tsy député n'Ambariobe donto gogo io, gogolo izy ny zana-bazaha. Tsy endriky haiko mbiagna député ny Ambariobe mba ho tonga saigny nagnaty fazako kasiketina ka karazandry Labrino Asimo, député ny Ankarabe. Tsy ndraikitreky tsy mandeha l'école, ndraiky nandafy fanagnana nambarany député igny io Akotoko io Mantalimaro io izy agnisan'ny mampidibola ho an'ny district n'Ambilobe. Potehina roa izy, olo zanaka tanàna magnano raha tsara, fôtony tsy voangisay, tsy mandariny, tsy orange, katrakatraka là-bas. Non, c'est Christian, anao kasa mivolagny eky volagno fa anao fa haiko rano dès le début. Anao tsy haiko premier ministre za fa mivolagna anao tsy zanaka tsy zanaka Ankarabe, fa valivodaka ny Ankarabe. Izy boka igny niboaka ny marina nivolonenareo LGA ziotsika mikoragna zio mitaregny mitomagny ny mpamboly fary azony reto sinoa reto o siramany Ambilobe. Anao boka mivolagna fa anao zanaka ny Ankarabe, nde Ankarabe tsy vo résoudre anao, nde anao nde résoudre Toliara. Ankarabe tsy vo résoudre anao nde résoudre Ambariobe, nde résoudre Diego. Oh, tsay Christian, adosoa kisalinao inga. Anao tsy raha nde nagnatony baraka ta Toliara ke anao nagnatony kisaly agnabon'ny école, olo agnatony baraka aminay avaratra agny magnatony kisaly agnabon'ny école, magnangy agnarany. Fa tsy lehilahy be babahoaka be karanao io. Mialatsiny zalahy, mba maaiza nareo magnapetraka fitombenana nareo amin'ny place tokony pitranareo. Ro vahoaka reo koa fa manonga vokatra andreo, ampy le raha ataon'ny sponsor amindreo, reo mba ravoravo mandeha mividy rano vadindreo ny zanakandreo Taninarivo na Ambilobe na Diego. Reo zao tsisy, ndraiky goroso vidianandreo raha hoaniny tsisy. Vraiment
Hanao koa fa valiny avaratra anao tsy Kristian. Fa ela ne zany vola aminareo vahoaka ny avaratra. Koa misy le enemitsika baka avaratra tsy Kristian. Premier ministre. Normal izy misy deuxième bureau. Deuxième bureau nazy amizay nino? Manana arrestation tsy saksamborina. Fotony deuxième bureau premier ministre. Lydia. Maire-né aboa manongadio go baka tsika mitohy tantara. Maire body bitiaka tsika. Atsika ndalo voe maro atsendriky. Ira misy voe maro. Alevanareo carte Madagascar zoomé baka. Igny faritry voe maro igny. Misy nosy zay ao ka indro hoe en quoi? Ha punaise. Oh punaise. Anao mandeha aminosy io anao koa gasy. Anao tsy tafiditra koa. Tapako loako anao koa gasy tafiditra koa ndray anao manambola. Io nosy en quoi io? Anao tsy tafiditra koa. Olo mandeha ao azovy. Ry Angelina Jolie, ry Brad Pitt, ry azovy araiky ty rahalainy ra Jojo ty, ry Tom Cruise. Regny le manana pesos regny mandeha. Ohatriny mandeha ao une journée araiky entre 10 000 et 20 000 euros. Io en quoi io? 10 000 et 20 000 euros mandeha. Les stars du monde regny mandeha. Magnapetraka fagnontaniana aminao za labanana. Ali Aboudo. Anareo piaraka dia amin'ny raha vatomanga anareo ty. Mba ino fivoarana misy voe maro amizay 10 000 et 20 000 euros mandeha amity nosy ty. Zay misy l'hôtel maventy volagninareo. Nde zaza gasy tsy mandeha. Valia baka. Anareo ndegna baribary zay ambariho be fa atao 5 étoiles hoe fampivoarana ny tourisme eto anosy be. Non. Nde izy koa agnatin'ny semaine araiky nosy napidriky 10 000 à 20 000 euros fois 7 zegny. Tsy tokony karaha io tanàna ny voe maro. Tsy tokony karaha io tanàna ny voe maro. Mialatsika e. Potenareo faritra varatra zala. Nivonenareo faritra varatra. Fotony nino? Avozondry maro lambo ndraiky ry maro amboa. Fotony faritra varatra mavita midesy Tananarivo. Sako volagna zegny. Io province farany miavozony Tananarivo. Na resaka économie, na resaka social, na resaka développement. Zay tsy mila fanjakana amin'ny développer tanànanay. Vazahana mané miaraka amin'ny asa karaha nataony maire Diogoy. Potehinareo fiaraha-miasa ny maire-nay tamy jumelage taminy, ta jumelage ta jeunesse, tiaby izy io mianto. Diogoy amizay mipody amin'iny Sasleng. Mantsiny karaha Tananarivo. Zo amizay reo mikoropaka parce que Macron mamijery peintiranareo diovigna ty nino. Magnamboa Macron nino raha avy. Ievony koa te jiaby Tananarivo. Hitatsika amizay baka. Lalabe amizay tip top. Maire anay baka tsy volagnina Ambaribe. Ndendegna ny tip top lalabe aminay amin'ny centre ville Lapento tsy vitany maire anay. Mandeha milingilingy agny amin'ny TVM. Zay tsy asanao. Monsieur Ali Aboudo. Mamalia boka nareo zio io. Ino fivoarana misy avoe maro. 10 000 euros jusqu'à 20 000 euros une journée. Aminosy ty. Quai de Star. Mandeo. Mbambaraza eto hoe azovy zanaka amin'ny voe maro na zanaka amin'ny malagasy nandianosy ty. Tsy mahazo. Parce que natao privé. Zegny raha mila ataonareo amin'ny asaka teka zay magniky. Sarbahidy. Sobolokodoso. Tsy agny lalana ozy be. Tsy amonagnomby zaka hitony kijeja. Kelera koa.
avy agny zaho frère barabaka masaky mamaly anao ministre ny tourisme masaky mamaly anao ministre ny aménagement de territoire iny fivoarana nisa voe maro zo potenareo sava jusqu'à vidiny lavany jiaby mipotenareo nefa nareo mampidriky vola ry amin'ny aussi hely io 2 milliards et 2 milliards d'euros euro anao koa tsisy 10 000 euros na 20 000 euros ka za mandeha ko ariarinareo magnariary io tsy miditra ao zegny raha misy avoe maro mampalahelo potenareo complètement varitra anareo mila mpandoalika varitra fa zay tsy voampandoaliky nareo zalahy amaragnatsika izy dego zay vola aminareo more ampidiana merany fa dego nantsy tegna nantsiny ivolagna raha aminareo za marandregny vaky adetragno koa ro orange ndraiky mandarine ndraiky voankisay reto e nino raha misy dego tsika mivolagna marandregny zao président corneny pistache nandeha nitondra setoany nidriky l'église aza pidirigny setoaninareo ndraiky mahamenareo voankisay mandarine orange TGV ty l'église azafady e non avec micro président ni cornet pistache ingay sac à dos aux vendeurs de pistache andeha pidriky setoany amindry masera andeha pidriky setoany amindry mon père ry frère ry diakara ry évêque aza tao zegny zay setoaninareo tananareo tompony maondy masakanareo tananareo tompony faza pidirigna l'église ny raha misy dego niany baka nisy fagnaboagna mpianatra faritry Geoffreyville à Geoffreyville niady an-tragno reo ingay président Corneille Pistache de Madagascar izy tsy nandeha agny nefa nisy gouverneur azovy nandeha agny préfet ne baka Ambariobe Angelo sy ny forongony baka DS losy nagnaboaka mpianatra Geoffreyville oay retsika pisotranao zoky Paulbert Rasmana Dirosy tsy haiko aloha tsika ty andeha ia tina zafady tina Edmond zoma tsy regninao orognao fa Diego nanjary nantsy rango anao anavy io sa tsy hitany masonao nanjary nisy zao io poubelle tompiny ary hoe azao tompiny poubelle tsy voaroaka Diego sagnatia koragna sagnatia mivava azafady fandroaka ndraiky olo masikiny mitsompo raha tsary nisy tamin'ny eta Diego teo olo mitsompo poubelle zalahy fandroaka aminay eo ndray mirenireny tsary nandeha poubelle tina Edmond anao PDS tanàna nantsy bora déréglage izy fa déréglé io vavabe camion poubelle camion zegny hoe ino amizay raha ataondrozy io za ty mba magnontany nagnino marô io bozitsaky bogitsaky boga parasitiste volagninareo fa tourisme reo tsy alatsaka anareo anosy ary na alatsaka anareo ikopa na alatsaka anareo abetsiboka na aseva milatsaka antanisy tainy efogna Antananarivo igny asisaony aseva milatsaka Antananarivo ambaka ro tourisme izako ro ilatsaka baka fa noho nino
atsika côté ataon'ny fitondragna ty service fa tsy voarebirebindreo atsika mitoaka fa tsy voarebirebindreo atsika amin'ny aomby biorogno volaniko zegny aomby vonegny fa tsy voarebirebindreo atsika mitoaka ino koa raha biribireindreo atsika zao côté service parasitiste zay mamije parasitiste zanakanay koa saoty bakariny latsika aminany folaka ino koa raha andeha volagnareo tsy hainareo fa zo mamolaka koa ratsy filatsagna tsy haiko reo ndray babandreo mitondra reo baka agnabo ary ratsy filatsagna ino koa raha andeha volagnareo baka io atsika vahoaka neny tsisy jery raha hamono atsika ndraiky amelogno tsika tsy dinitsika anao koa ratsy filatsagna amin'ny parasity io anao folaka mandrakizay mbaly fahasalavitry menimeny ndraiky eritreritry ampidiana zokla Jean-Luc javozo tsara fa nareo tsy mavitany vitany zala rambona vianao io tina Edmond apetrako aminao fagnontaniagna mba firedy zao olo iaraka iasa aminao baka ivelany mba mbarazay edy mba ny hoe nagnano signature contrat fa iaraka iasa amin'ny PDS tampoko raha hitanay ro ny population nandeha nitsidiky PDS anoagna fiaragna miasa ino ma raha vita amin'ny population ro fikambanambe ny tafiky Campardy Camp Hubert Bana nandeha nitsidiky amin'ny anja ofisialy i PDS tina Edmond ino ma raha vitandreo miaro anareo mamono vahoaka zay fiaramiasa zay mila meranay javozo tsara igny miasa ndraiky mpanambola mpamatsy vola zay ane miambe anao tina Edmond mivolagna boka lehilahy zalahy anao rangonavy eo koa zala tsy nivola igny Diego amizay saslengy fandroaka amizay raka tanàna zao raha mbarako atsika vahoaka antiako tandrema fa les jours ro fandroaka eraka poubelle aby reo nazony larage mivovo karaha fitondragna reto mivovo azony larage reto ho maro koa zany ka tsika azo mikekitra ambo ho avy boka raha zay fotony poubelle fa feno eraka ny tanàna zegny ve PDS iasa tina Edmond lalagna tiptop mampalahelo ino amizay noniro amizay mila ndrakotry masony vahoaka mba tsy rebireby hoe zay tsy mila baka Fort Dauphin nandeha Mbaribe Roseau Diego le parachutage ro bako asa andeha Tananarivo ilatsika Nosy ndraiky Ikopa ndraiky Asisaony ao ilatsika Majunga bako ilatsika Betsiboka bako mandeha eko Tamatavy milatsika Miami bako andeha eko Fianarantsoa ilatsika Tsiasopaniry sa ilatsika Matasoa Tananarivo ro parachutiste non mafy zama atsika zao fa sady fa tsy visa A no tsy visa B no tsy visa C fa atsika zao fa visa D nouvelle version andesiny ty fitondragna ty amy resaka cinéma niafatra za aminareo isy baka zay ro jiaby zao sahiragna ingay ilorika amin'ny Ambaribe ao fa nandafy tany fa nandafy tragno fotony vozongozo iagny ny orange ndraiky mandarine ndraiky voankisay tragno terrain jiaby fa nalafiny ingay ilorika ary amse madary misy tragnonany fa mangozozo baka ho avy raha ty volanko aminareo
ary fa maro ry mandariny ndraiky ry voangisy fa niboaka agnatiny. Heureusement magnano veloma atsika jiaby, samy magnano weekend tsara aby atsika jiaby. Gros bisous.